أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Yang mulia Presiden Lembru, yang mulia RO Lembru, pegawai-pegawai yang saya bawa bersama pada petang ini, dan pelajar-pelajar Lembru sekalian, alhamdulillah, ucapan terima kasih kepada pihak Lembru kerana menjemput dan mengundang saya pada petang ini untuk menyampaikan satu ceramah motivasi. Mudah-mudahan apa yang akan disampaikan akan dapat memberi semangat kepada pelajar-pelajar sekalian di dalam menjalani hidup sebagai seorang student ataupun pelajar. Dan saya percaya bahawa pelajar-pelajar di sini belum lagi menghadapi peperiksaan. Belum, kalau di London memang ada yang sudah, ada yang habis sudah, yang di sini belum sudah. Jadi saya yakin bahawa semua pelajar-pelajar di sini sudah diberi motivasi dan sudah diberi semangat ataupun kekuatan sebelum datang ke United Kingdom. Jadi apa yang ingin saya kongsikan di sini hanyalah sebagai tambahan-tambahan ataupun pengukuh semangat yang sudah ada. Jadi harap-harap dapatlah bersemangat selepas mendengar sesi motivasi, ya. Mudah-mudahan. Jadi harap fokus sedikit tentang apa-apa yang akan dibentangkan, dan insyaallah di akhir ceramah nanti saya akan memainkan ada beberapa film untuk dihayati bersama. Baik, yang pertama sekali kepada pelajar-pelajar yang berada di Lembru ini, kita ini mau mengimbas semula tentang tuntutan sebagai seorang hamba Allah, bahawa kita ini sebenarnya dituntut untuk mencari ilmu. Ilmu amat berguna di dalam kehidupan manusia. Sehingga dalam hadis ada menyebutkan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi. Wa man arada huma fa alaihi bil ilmi." Siapa yang mau dunia, hendaklah mesti ada ilmu. Siapa mau akhirat pun mesti ada ilmu. Siapa mau dua-dua sekali pun mesti ada ilmu. Dan ayat Al-Quran sendiri menjelaskan bahawasanya, "Qul hal yastawil ladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun." Adakah sama, wahai Muhammad, orang-orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Adakah sama orang jahil dengan orang yang ada knowledge? Adakah sama orang yang belajar dengan orang yang tidak mau belajar, yang escape saja, tidak mau membuat kerja rumah, tidak mau membuat assignment? Adakah sama? Adakah hasil usaha orang-orang yang mau belajar dengan orang-orang yang ala kadar belajar? Adakah hasilnya sama? Sudah pastilah. Kita ini pun boleh menjawab bahawa Allah sudah menekankan bahawa ada perbezaan keutamaan bagi orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu. Memang ada perbezaan. Dan alhamdulillah, kamu semua, Allah bagi satu nikmat. Apa nikmat Allah bagi anak semua sekalian? Apa? Nikmat apa? Oh, nikmat scholarship. Itu pandai jawab. Semua orang scholarshipnya, ada yang private? Ada? Ada? Jadi satu nikmat. Yang waktu kamu interview, sebelum kamu kena interview itu apa rasa?
dapat, mudah-mudahan dapat. Tambah dia kena tanya waktu interview, apa makanan tempatan Brunei? Dia terjawab makanan tempatan, kue cincin pun dah tahu. Yang dia tahu ada kue yang berlubang-lubang warna orange. Dia ingat apa namanya? Antah, padahal habis japalnya. Kue Maybe itu habis japalnya. Bila anak tanya, tak tahu. Tapi alhamdulillah, keputusannya dapat sokongan, dapat scholarship, dapat beasiswa. Jadi ini merupakan satu nikmat yang perlu kamu bersyukur supaya kamu dapat memanfaatkan dengan nikmat yang Allah bagi. Masalah di sini lain. Masalah kamu dapat scholarship atau perkara yang perlu kamu pandang sebagai satu nikmat yang perlu kamu laksanakan, bahwa itulah sebenarnya beasiswa itu adalah tanggung jawab kamu sebagai pelajar. Oke. Ditekankan lagi oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau siapa yang ikut camp ibadah, payah dia menghafal nih. Usir orang suruh menghafal. Ingat, Yasir, ingat. Apa hadisnya? Enak. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan bihi ilal jannah. Barang siapa yang berjalan satu jalan semata-mata mencari ilmu, nescaya Allah mudahkan baginya jalan untuk ke surga. Nah, ini kelebihan ilmu. Bila mana kita nak cari ilmu dunia ke ilmu akhirat? Kalau kita ni memang sengaja mencari ilmu itu, nescaya rupanya jalan mudah untuk masuk ke dalam surga. Nah, apatah lagi ilmu yang kita dicari adalah ilmu akhirat, kemudian dihubungkan lagi dengan dunia. Maka apa yang kita dicari itu adalah sebenarnya untuk kepentingan Islam sendiri. Ini perlu kita dipikirkan, betapa mustahaknya kita sebagai umat Islam supaya mencari ilmu sistem ekonomi sekarang ini. Siapa yang paling kuat? Sedangkan kalau tadi rujuk semula tentang zaman kegemilangan Islam dulu, ekonomi yang dipegang adalah umat Islam sendiri. Tamadun Islam yang di Spanyol sekarang, yang dulunya dikuasai oleh orang umat Islam sendiri, tapi akhirnya dirampas oleh orang bukan Islam. Sebab apa? Sebab oleh kerana kealpaan ataupun kelalaian umat Islam sendiri. Tapi kita ni mau, cuba kita ni bangunkan. Semua orang Brunei di sini ya. Ada orang bukan Brunei. Semua isi kuning ah. Tak ada isi merah? Okey. Jadi kita ni artinya lebih anu sikit lah, open-minded sedikit ah. Takut ada yang kalau yang bukan isi kuning itu dia tersinggung, takut apa namanya ni masalah isu sensitif. Baik. Jadi kita ni sebagai warga Brunei yang memegang isi kuning, dan berhak untuk menerima hak kurnia ke bawah duli pada 1 hari bulan Mei. Ingat 1 bulan Mei, ingat. Lupa sudah kan? Allah, aduh basah. Habis sudah. Kan caranya IC kuning. Baik. Jadi kita ini semua melihat di sini bahwasanya sebagai warga Brunei perlu membangunkan Brunei. Jangan sampai kita ini menjadikan Brunei itu hanya dipelopori oleh orang-orang yang terpaksa kita dipanggil, kita dijemput untuk menjadi ahli pakar, menguasai semua bidang yang ada di Brunei. Bidang kontrak siapa megang, bidang kedokteran siapa megang, kemudian lagi perbankan siapa megang. Semua sekali kalau kita perhatikan, malah kalau kamu lihat guru-guru di Brunei. Saya pernah mengajar di Maktab Duli.
Berapa orang guru-guru yang mengajar di sana itu terdiri pada orang tempatan. Nah, banyakannya orang putih. Orang dari sini juga, orang dari sini kena nyampur ke sana. Nah, kemudian lagi orang India. Kemudian lagi kena nyampur orang Malaysia. Orang Brunei mengajar apa? Inilah mengajar macam saya ni, ada pengetahuan agama Islam, saya mengajar, orang-orang Brunei mengajar. Seolah-olah Islam itu, seolah-olah orang Brunei ini hanya pandai mengajar bahasa Melayu dan mengajar agama. Tidak pandai mengajar subjek-subjek English, tidak pandai mengajar subjek-subjek akademik yang lain. Ini yang perlu kamu bangun, kamu bangkit semula, melihat bahwa kekurangan-kekurangan yang ada tempat kita ini, di negara kita ini, supaya anak-anak kita ini itu diajar oleh orang kita ini sendiri. So itulah kenapa timbul masalah di dalam sistem pendidikan dulu. Bila mana sistem bersepadu, kalau sudah ada lagi sebelum bersepadu ada lagi satu istilah, saya lupa, supaya pelajaran agama ini macam geografi, history dan sebagainya dikaitkan dengan agama. Tapi oleh kerana yang mengajar ini adalah orang yang bukan orang yang beragama Islam, maka sebab itulah satu kesulitan. Kalau macam geografi ia punya teorinya memang semua tahu, orang bahagian bidang geografi tahu tentang bumi ini bulat, dampak sagi, kedudukan bulan, kedudukan matahari macam mana. Tapi bila dikaitkan dengan agama, orang yang bukan beragama Islam, ia tidak dapat menjelaskan bagaimana Allah ciptakan matahari, menunjukkan tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ini yang perlu ditanamkan kepada anak-anak kita ni, bahwa apa yang dituntut itu adalah punya hubungan kait dengan kehidupan beragama sendiri. Baik. Sebagai student, ya, sengaja saya membuat satu piramid. Di mana kedudukan kamu? Yang mana kamu mau? Yang atas sekali, yang bawah sekali, yang ramai-ramai, yang ayu-ayu sikit. Yang laki-laki pilih mana? Yang berduduk atau yang sebelahnya? Baik, apapun kita ni ya, sebagai student, yang kita ni cari adalah kecemerlangan dunia dan akhirat. Cemerlang di dunia dan cemerlang di akhirat. Bukan dunia saja, mesti akhirat pun mesti cemerlang. Maksud cemerlang di dunia dan cemerlang di akhirat, artinya walaupun akademik kamu cari, kamu tuntut, tapi sembahyang hendak lupa, ibadah hendak tinggal, menolong orang hendak tinggal, tanggung jawab sebagai anak hendak tinggal. Inilah yang kita ni jadikan sebagai kecemerlangan, atau kita cari bahawa kecemerlangan dunia dan akhirat. Belajar mesti beribadah. Belajar dalam keadaan beribadah. Students ataupun student, apa dia student? Semua sekali student. Itulah 3 orang di sini ini bukan student, tapi sebenarnya saya pun student. Sebab kami pun masih belajar juga, belajar tentang mengenal arti hidup, mengenal bagaimana belajar di sini. Jadi student, sifat-sifat student ada di dalam perkataan student itu sendiri. S-T-U-D-E-N-T, student. Student perlu semangat. Student mesti tabah. Student mesti ada usaha. Student mesti dedikasi. Student mesti bersifat ihsan. Student mesti menjaga nawaitunya, dan student mesti sentiasa bertawakal. Ini ciri-ciri student yang perlu ada. Datang kemari, jangan datang kemari, UKM kena angin saja. Artinya sudah lari daripada konsep student. Student artinya ia mesti ada sifat-sifat yang ada pada diri student itu sendiri. S T U D E N T.
student. Apa dia ciri-ciri kalau kita lihat satu persatu? S, semangat. Semangat. Dapat scholarship semangat kita. Katakan. Bila dapat dapat surat tawaran. Belum lagi scholarship, baru dapat tawaran daripada University Loughborough. Aku kena terima. Mak, aku dapat. Tapi scholarship belum dapat lagi. Jadi parents pun banyak cuba dah apply. Kadang-kadang tanya, macam mana kan apply? Tanya kawan-kawan. Kadang-kadang ada yang dah dapat scholarship. Rayu, mohon lagi. Kali kedua, indah dapat. Mohon lagi, kali ketiga dapat. Jadi sini kita diperhatikan. Semangat sebagai seorang student mesti sudah ada tertanam bila mana kamu layak dipanggil student. Bukan sebagai seorang pekerja, bukan sebagai seorang yang visitor, bukan orang melancong, bukan, tapi student. Bila student, mesti ada semangat untuk belajar. Kenapa ada semangat? Kalau student mesti ada semangat. Kenapa mesti ada semangat? Kenapa? Mesti ada sebab. Semangat untuk apa? Berjaya. Semangat untuk berjaya. Itu jawabannya. Jangan semangat untuk gagal. Ini semangat untuk berjaya. Sudah ada semangat. Semangat ini belajar, semangat. Habis semua sekali disusun. Buku disusun semua sekali. Pensil sudah disediakan. Main pensil lagi kan. Bolpen bersusun sudah sih. Satu karung sudah bolpen untuk belajar. Sebelum datang kemari sudah semua sekali komplit sudah. Komplit set dibawa. Komputer, laptop, apa semua sekali sudah dibawa. Sebab apa? Sebab semangat. Semangat mahu belajar. Dan lagi kerana suka. Ini yang kadang-kadang semangat itu timbul sebab suka. Suka kepada apa? Suka kepada belajar. Hanya yang mahal nih. Suka belajar. Masuk kelas senyum. Semua semangat. Kita ini kan menanamkan perasaan semangat, suka kepada ilmu itu. Kadang-kadang kita ini cuba juga, walaupun payah. Tapi kita ini coba. Karena bagi assignment, okay, I like my assignment. Kalau ada tambah lagi, kalau mau lagi, doktor bagi lagi. Kalau ada. Tapi bila ada semangat, insya Allah. Kalau ada semangat. Sebab kadang-kadang ia semangat tadi ia ibarat macam air pasang surut. Kadang-kadang ia naik, kadang-kadang turun. Kadang-kadang mood ada, kadang-kadang mood tidak ada. Semangat inilah sebenarnya yang ada di dalam jiwa kita ni, ia boleh berubah-ubah. Satu Rasulullah SAW mengajar, satu amalkan baca doa, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Sebenarnya ini adalah satu doa supaya hati kita ni indah berbelah bagi, tetap di dalam keadaan beriman, tetap cinta pada ilmu. Baik. Bila semangat, mesti ada di dalam minda kita ni, I can do it. Aku boleh buat. Ngaplang dah boleh, walaupun payah. Nanti kadang-kadang sudah baru masuk kelas, lecture 1, lecture 2, payah. Bila payah, kemana tujuannya? Balik tiket wayang, melihat wayang di panggung, lihat cerita panda tua. Stres. Oke, kita ini boleh release tension boleh, tapi jangan sampai melebihi daripada
waktu kita ini belajar. Satu kita ini semangat itu mesti kita ini, kalau kita ini sudah hilang semangat, kita ini coba berusaha memulihkan semula semangat cinta kepada ilmu ataupun semangat mau belajar. Dan kita ini perlu mikirkan apa kurangnya saya ini, apa kurangnya saya. Orang lain boleh buat, kenapa saya tidak boleh? Orang lain makan nasi, saya pun makan nasi. Orang lain makan ubi pun saya makan ubi, makan chips. Orang lain makan chicken cottage, saya pun makan chicken cottage. Tapi di sini ada chicken cottage ya. Artinya orang lain boleh buat, lain pun mesti boleh buat. Dan berhati-hati tentang pemusnah semangat. Apa yang menyebabkan kita ini semangat kita ini kurang ataupun down? Apa? Coba bagi reasonnya. Apa salah satu di antaranya? Itu gagal itu kemudian, itu gagal kemudian. Tapi yang punya faktor kenapa semangat? Soal semangat ini, bila mana kita ini bersemangat, tiba-tiba semangat itu kurang. Malas. Ngade. Lagi? Kepayahan berhabis. Kepayah. Lagi? Boring. Boring. Oke, boring lagi. Ya banyak sebenarnya. Reason semangat itu makin drop. Apa? Sebenarnya itu faktor dalaman, tapi faktor luaran kita perlu lihat. Faktor luaran kenapa semangat kita ini makin berkurang? Sebab kadang-kadang disebabkan oleh masalah keluarga. Ibu bapak, parents yang barangkali tidak ada moral support, tidak ada, kurang membagi semangat anak kita ni. Kita telepon cari mana parents. Asal saya telepon tidak jawab, telepon tidak ada. Sebulan sudah di UK ni. Kan kontak parents pun tidak ada. Kemudian tadi beritahu sudah ada dapat kontak, Pak, aku masih di belajar Pak. Bapak teruskan. Artinya semangat itu tidak ada. Itu salah satu. Kemudian lagi, kadang-kadang masalah tentang life di dalam ataupun di UK ini sendiri, kadang-kadang kita ini lampau manja. Lampau manja. Kalau dulu di tanah air kita di Brunei barangkali ada yang ada membantu rumah, B masakan mie goreng B. Ini siapa dipakai bibi? Mana ada mie? Semua sekali do yourself. Buat sendiri. Sini makan sendiri, masak sendiri, tidur sendiri. Satu kalau tapi tidak tahu, yang tahu boleh ada lagu dangdut nih. Lagu dangdut tidur sendiri. Semua sendiri. Baik. Jadi pemusnah semangat ini perlu kita hindari ya. Dan kita perlu melawan bila mana berlakunya perkara-perkara negatif yang menyebabkan kita mood ataupun semangat kita pembelajaran itu makin kurang. Itulah kenapa perlunya kita macam ada kawan, boleh berbincang, jangan seorang-seorang. Kalau kita lihat zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menghadapi masalah-masalah untuk berdakwah, seorang pun tidak mau menerima. Yang menerima kanak-kanak, yaitu Sayyidina Ali. Yang orang tua-tuanya payah, Sayyidina Abu Bakar saja. Kemudian lain lagi ada tentangan-tentangan. Akhirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersahabat dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, dan di sanalah Rasulullah meluahkan segala perasaan-perasaan yang menyebabkan Rasulullah sehingga diperintahkan berhijrah. Jadi kita di sini coba melawan perasaan-perasaan macam mana ini supaya jangan kita lari daripada ataupun fokus kita hilang sebagai seorang student tadi. Student, sebab itu semangat mesti ada. Oke. Seterusnya. Pergi. S semangat, U S T. Dia apa? Tabah. Oke, tabah. Apa dia tabah? Sabar, tenang, smart, tenang. Tabah
menghadapi segala ujian, sabar menghadapi segala dugaan, tenang menghadapi apa jua rintangan, smart mengharungi segala gelombang kehidupan sebagai seorang student. Ini tadi mesti tabah. Tabah artinya jangan kusut. Masuk kelas saja. Ini daya karut. Kalau karut itu artinya ia indah tenang di dalam mengikuti pelajarannya. So, kali jangan belajar. Tabah, sabar. Di dalam mengikuti pembelajaran, memang jangan kita nih jangan kita nih confident datang kemari belajar itu senang. Bila dapat pilihan kita nih punya kos, ini senang nih. Ini masuk sejak setahun dapat first class nih kan. Alhamdulillah. Bagus bilang kan semangat itu. Tapi bila sudah baru mengikuti sehari dua menangis. Menangis ya. Kusutnya. Artinya ia indah menghadapi waktu pembelajarannya itu dengan tenang dan tabah. Sepatutnya yang menghadapi pelajarannya adalah dengan tabah. Jadi perlu ia memikirkan bagaimana ia bersabar dengan pembelajarannya. Banyak perlu dipikirkannya. Adakah belajar perlu semangat? Allah Subhanahu wa taala menyebutkan A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah innallaha ma'as-sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan sembahyang. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. So kita ini belajar ini sebenarnya mesti sabar. Jangan kita ini lampau mengikutkan kehendak kita ini mau ani, tapi yang kena bagi lain daripada apa yang kita inginkan. Tidak. Ibarat kita ini minta kepada Allah, kita ini minta macam sesuatu yang untuk keinginan kita nih, tapi Allah bagi lain. Macam kadang-kadang yang memohon di sini, ada yang memohon kemari, tapi tidak dapat. Sedangkan dia punya doa barangkali habis 100 muka surat doanya sudah, supaya kan antar ke UK, tapi tidak dapat. Tapi Allah bagi rezeki lain, di mana ia dapat belajar ke UBD contohnya. Rupanya di sanalah rezekinya Allah bagi yang terbaik. Yang kamu ini pun sebelum datang kemari pun dengan doa-doa kamu sendiri, satu file kamu susun sudah doa kamu untuk datang kemari. Jadi doa itu bila mana Allah kabulkan, maka hendaklah kamu hadapi dengan sabar sewaktu belajar di sini. Bagaimana kamu menghadapinya dengan sabar? Suatu jangan sampai lost control, sampai kamu stres, sampai kamu macam apa namanya ni, pikiran pun macam tertantu lagi, jadi histeria dan sebagainya. Mudah-mudahan dapat pulang di sini ya. Kemudian lagi, adakah belajar perlu semangat? Artinya suatulah kenapa di dalam pembelajaran mesti ada aturan-aturan, adapun waktu-waktu yang boleh menyebabkan kamu dapat belajar dengan baik. Sebab kamu pada masa ini memang makan minum kamu yang menyediakan sendiri. Kemudian lagi segala notes dan sebagainya perlu kamu susun dengan baik. Yang perlu dielakkan, jangan last minute membuat kerajaan. Perlu dielakkan nih. Last minute, tahu last minute? Karena bagi deadline sudah, okay, 1 month you can do this topic. 1 month, tapi tempo membuat nanti dah. 1 week atau barang. 1 week jangan kapal. Baik. Tabah, ST, lepas T apa? Usaha. Apa yang dikatakan usaha adalah yang mesti ada sifat jihad, yang mesti rajin usaha.
Orang berjaya adalah karena usahanya. Usaha tangga kejayaan. Nah, ini biasa satu moto yang masih kita tanggap. Usaha tangga kejayaan. Tanpa usaha, ia tidak akan berjaya. Nah, jadi sebagai student, ia perlu bersifat rajin. Ia mesti sentiasa berjuang di dalam mengikuti kos ataupun pengajian yang diikutinya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan, Innallaha yuhibbu idza amila ahadukum ayyamala Innallaha yuhibbu idza amila ahadukum ayyutqinahu amalan ayyutqinahu. Sesungguhnya Allah suka bila mana salah seorang di antara kamu bila melakukan pekerjaan, dia melakukan pekerjaan itu dengan bersungguh